Yn y fideo yma, fe fyddwn ni'n dweud wrthoch chi am y nodweddion sydd ar gael ar y ffurflen gais a fydd yn helpu chi i gwblhau eich cais. Bydd clicio ar ymgeisio yn dangos y gwahanol ffurflenni cais am grant sydd ar gael i chi yn Gymraeg a Saesneg. Dewiswch y gisg gymunedol o'r ceisiadau hyd at 500 a'r grant datblygu ar gyfer ceisiadau dros 500. Mae dudalen gyntaf ar y ffurflen cais yn cynnwys gwybodaeth bwysig i'r ymgeisydd. Darllenwch y wybodaeth ar y dudalen yma os gwelwch yn dda. Bydd yn eich helpu chi i baratoi ar gyfer llenwi'r ffurflen gais. Ym mhob rhan o'r ffurflen gais, fe welwch chi farciau cwestiwn glas wrth ymyl yr ymeisydd neu adrannau penodol. Mae rhain yn dangos bod yn help a chyfarwyddyd ychwanegol ar gael ar gyfer y pwnc dan sylw. Cliciwch ar y marc cwestiwn glas i gael help ychwanegol. Mae smotyn coch ar ddiwedd maes yn dangos bod y maes yn un gorfodol fod rhaid rhoi gwybodaeth. Ni fydd bosib cyflwyno'r ffurflen gais neu bod pob maes gorfodol wedi ei lenwi. Mae'r panel ar y chwith, sef y panel dilysu, yn dangos y tudalennau o wybodaeth sydd ei hangen a chanran y ffurflen gais sydd wedi ei chwblhau. Hefyd mae'n dangos statws y wybodaeth sydd wedi ei rhoi ar bob dudalen. Mae cylch gwyrdd hefo tic gwyn yn dangos bod pob maes gorfodol ar y gyfer y dudalen honno wedi ei llenwi. Mae'r cylch coch hefo croeswen yn dangos bod gwybodaeth ar goll yna fydd yn bosib cyflwyno'r cais heb ei chynnwys. Mae'r cylch llwyd gyda marc cwestiwn gwyn yn dangos nad ydych chi wedi cyrraedd y dudalen honno eto ac felly does ganddi ddim statws. Mwyn cyflwyno eich cais, rhaid i'r holl dudalennau fod yn dangos cylch gwyrdd hefo tic gwyn. O dan y panel dilysu, mae adran crynodeb dilysu ar gyfer y dudalen rydych chi arni a bydd yn dangos pa wybodaeth sydd ar goll o hyd. Wrth i chi symud ymlaen i'r dudalen nesaf, bydd y dudalen roeddech chi arni cael ei ddilysu a bydd ei statws yn cael ei ddangos ar y panel dilysu. Mae opsiynau amrywiol ar gael ar gyfer symud o un dudalen ar ffurflen gais i un arall. Gallwch defnyddio botymau nesaf a blaenorol sydd ar dop a gwaelod pob dudalen, neu gallwch defnyddio'r panel dilysu ar y chwith i glicio ar y dudalen benodol. Y dudalen dilysu ydy'r dudalen olaf y ffurflen gais, a bydd yn dweud wrthoch chi os oes unrhyw broblemau. Os oes, bydd yn dangos enw'r dudalen ble mae'r broblem, a hefyd beth ydy'r broblem hynny. Bydd rhain yn cael ei ddangos fel hyperddolenni. Drwy glicio ar y hyperddolen, bydd yn mynd â chi syth at y broblem dan sylw ar y dudalen berthnasol. Os ydy popeth yn iawn gyda'r cais, byddwch yn cael gwybod eich bod yn gallu chadw a chau y cais a bydd opsiwn i gyflwyno'r cais ar gael ar dudalen y porthol y cewch eich anfon yn ôl iddo. Cewch gadw a chau eich cais ar unrhyw adeg a mwy nag unwaith, yn enwedig os nad yw'r wybodaeth ei hangen ar gael. Cewch fynd yn ôl at eich ffurflen gais ar unrhyw adeg cyn eich cyflwyno drwy glicio ar yr opsiwn Mengheisiadau ar y ddewislen ar y chwith yn y porthol. Wedyn, cewch ddewis yr opsiwn golygu ar y dudalen sy'n cael ei dangos i weithio ar eich cais unwaith eto. Os ydy Chwaraeon Cymru angen ymateb cysom y maes, byddwn nhw wedi cynnwys cwmprestr. Neu opsiwn IntelliSense, ble rydych chi'n gallu teipio 3 llythyren gyntaf y gair ac wedyn bydd rhestr o opsiynau yn cyfateb yn ymddangos i chi ddewis yr opsiwn cywir wedyn. Os ydy'r rhestr yn eitha hir, fe allwch chi ddal ati i deipio llythrennau ychwanegol mwyn lleihau'r opsiynau sy'n cyfateb â'r rhestr gobeithio. Mae'r IntelliSense ar gael ar gyfer yr awdurdodau lleol, cyrff rheoli cenedlaethol a chwaraeon. Ym mhob rhan o'r ffurflen gais, fe welwch chi bod cyfleoedd amrywiol i ychwanegu gwybodaeth, fel effaith prosiect a chostiau prosiect. Mwyn gwneud hyn, cliciwch ar ychwanegu dolen, nodi'r gwybodaeth sydd ei hangen, a wedyn clicio ar y opsiwn cadw. Wedyn cewch dal ati i ychwanegu mwy o llinellau o wybodaeth drwy ailadrodd y broses eto.